Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin bersama Badan Pengelola Tabungan Perumahan Rakyat wan Bank Kalsel kembali memperkuat upaya peningkatan akses hunian terjangkau dengan menggelar sosialisasi wan edukasi fasilitas likuiditas pembiayaan perumahan dihadiri aparatur sipil negara, pekerja sektor formal hingga nonformal di Aula Kayuh Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, baisukan Kamis 4 Desember 2025. Pemerintah Kota Banjarmasin bersama Badan Pengelola Tabungan Perumahan Rakyat wan Bank Kalsel kembali memperkuat upaya peningkatan akses hunian terjangkau dengan menggelar sosialisasi wan edukasi fasilitas likuiditas pembiayaan perumahan dihadiri aparatur sipil negara, pekerja sektor formal wan hingga nonformal di Aula Kayuh Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, baisukan Kamis 4 Desember 2025. Kegiatan ini untuk memberikan pemahaman mendalam mengenai program pembiayaan rumah subsidi nang ramah gasan warga berpenghasilan menengah ke bawah, sekaligus melakukan percepatan program rumah pertama di Kalimantan Selatan. Fasilitas likuiditas pembiayaan perumahan menjadi salah satu fasilitas pembiayaan perumahan nang diperuntukkan gasan ASN, termasuk PNS, P3K, P3K paruh waktu, serta pekerja berpenghasilan rendah. Program ini dinilai mampu membuka peluang nang lebih besar gasan warga nang belum memiliki hunian tetap. Kabid Perumahan Disperkim Banjarmasin, Agus Heri Wijayadi, wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, pemerintah daerah melihat kebutuhan hunian layak sebagai bagian penting dari peningkatan kesejahteraan ASN wan pekerja melalui bunga rendah wan duit awal pembayaran nang sangat terjangkau. Fasilitas likuiditas pembiayaan perumahan dinilai menjadi solusi paling realistis gasan warga nang handak lakas baisian rumah. Menurut Agus Heri Wijayadi, ASN memiliki banyak pilihan lokasi hunian. Berdasarkan data Disperkim Banjarmasin, terdapat 354 komplek perumahan nang tersedia di berbagai wilayah kota nang dapat menjadi opsi gasan mereka nang handak mendaftar program fasilitas likuiditas pembiayaan perumahan. Ini salah satu upaya yang kita sambut baik ya, kita sambut baik acara sosialisasi pembiayaan perumahan ini kita fasilitasi agar untuk seluruh ASN muda, P3K, P3K paruh waktu, dan tenaga outsourcing yang bekerja di pemerintah Kota Banjarmasin. Inilah kesempatan mereka untuk mendapatkan atau menggali informasi terkait dengan pembiayaan perumahan. Makanya kami dalam, Pak Kepala Dinas dalam sambutannya, ambillah kesempatan ini. Ini kesempatan yang tidak datang dua kali. Tadi kata Bapak dari Divisi Pemasaran BNTP Tapera, banyak fitur-fitur yang sangat meringankan dalam kepemilikan perumahan. Jadi kami meminta ASN muda dan P3K dan P3 paruh waktu untuk mengambil kesempatan ini. Inilah kesempatan yang paling baik untuk memiliki rumah yang layak huni bagi kehidupan mereka di masa depan gitu. Memang banyak ya, kita hampir 300, ini mau kita bicara pengembang, 354 komplek perumahan yang sudah ada di Kota Banjarmasin. Jadi kita selalu menyarankan agar ASN-ASN muda yang belum memiliki rumah itu mengambil peluang untuk mengambil salah satunya yang ada di Kota Banjarmasin. Sehingga pertumbuhan perumahan di Kota Banjarmasin itu kelihatan gitu. Kepala Divisi Pemasaran Pembiayaan BP Tapera, Is Aprianto menyatakan, BP Tapera resmi mengelola program fasilitas likuiditas pembiayaan perumahan sejak tahun 2022. Skema subsidi ini memberikan suku bunga tetap 5%, harga rumah maksimal 166 juta rupiah, serta duit awal pembiayaan mulai 1%, sekitar 1,6 juta rupiah. Suku bunga tetap jua berlaku hingga masa tuntung kredit. Is Aprianto mamadahakan program fasilitas likuiditas pembiayaan perumahan kada hanya mendukung pemenuhan kebutuhan rumah pertama, tetapi jua menjadi bagian dari agenda prioritas nasional nang bertujuan meningkatkan kesejahteraan warga serta mendongkrak pertumbuhan ekonomi. Ya, jadi BP Tapera kali ini melakukan sosialisasi dan edukasi untuk pembiayaan FLPP atau dikenal dengan rumah subsidi, pembiayaan rumah subsidi yang fiturnya sangat murah. Itu bunganya hanya 5% per tahun dan cicilannya itu tetap, jadi sampai lunas itu tidak ada perubahan cicilan atau tidak ada perubahan suku bunga. DP-nya pun sangat murah, hanya 1%. Jadi ini tentunya dapat dimanfaatkan dan sangat mudah untuk dimanfaatkan oleh ASN maupun juga bagi masyarakat berpenghasilan rendah di seluruh Kota Banjarmasin ini tentunya. Itu silahkan nanti datang saja ke Bank Kalsel karena kami BP Tapera sudah bekerja sama dengan Bank Kalsel. Untuk rumah nanti bisa dilihat developer yang bekerja sama dengan Bank Kalsel, itu ada perumahannya di mana saja dan itu tentunya rumah itu tentunya sudah harus layak huni baru bisa diakadkan nanti. Jadi kami menjaga juga tidak hanya bagaimana mengejar akadnya, tapi bagaimana bahwa rumah ini memang sudah layak huni untuk ketika dilakukan akad oleh bank maupun juga nanti ketika serah terima dengan developer. Program ini berlandaskan Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2016 tentang Tabungan Perumahan Rakyat nang menekankan pentingnya penyediaan dana jangka panjang dengan biaya rendah untuk mengatasi backlog perumahan di Indonesia.